Azul fell-awen, azul a wid iqqaren azul. Acḥal ayagi, acḥal ayagi ur d-nexdim ara une vidéo, la d ur nestufa ara. La ussan-agi, a wen-d-iniɣ, ar fiancé akked ayen, amek i s-qqaren akken i tura, apansu, abidun, la peinture, ḥeqq Rebbi ar fiancé yid-s. Wallah, ad xeddmeɣ akk ciṭṭaḥ les travaux deg uxxam-iw, dɣa d ayen, lweqt ulac. Dagi mi ara d-kkreɣ yid-sen, ad s-tiniḍ, ar d widak i d leḥbab-iw. Mi kecmeɣ kan, ay d-immager upansu, urulu, ubidun, taɣenǧawt-nni n ssiman, aṭaluc, abidun n waman, lkumca n ṛṛmel i lǧiha, ssiman, tacekkart n ssiman. Ẓer leḥbab-iw, nxeddem tameɣra, nettɣima akkenni. Imagine-toi, nekkini, tacekkart-nni n placo, tacekkart n l'enduit, tacekkart n ssiman, abidun n waman, taɣenǧawt-nni swayes ttuqamen akkenni, swayes ttlebbisen, akerraḍ-nni neɣ isem-is, abali, acu akk tura akkenni, ẓer amek. Wigi akk, aṭaluc. Ula d aṭaluc d aḥbib-iw. Ussan-agi lɛara i t-irzef-d ɣur-i. Akken i nettɣima, akken i nettqeṣṣir. Rnu-yas aɣebbar. Rnu-yas akk aɣebbar, rnu-yas, yeɛni, ammus, d aḥbib-iw, nezga numes. Abidun la peinture d aḥbib-iw. La, akk d imeddukal-iw ussan-agi, ur ẓriɣ ara akk acu ten-id-yattirin ɣur-i. Donc, azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Nḥemmel-iken akk aṭas, wellah ar ken-ḥemmleɣ ula d nekkini, wellah ar ctaqeɣ-ken. D acu akken i wen-nniɣ, ilaq ad tmeyyzem ciṭuḥ yiwet lḥaǧa kan. Xaṭer icebbi Rebbi, acu ara wen-d-iniɣ nekkini, akken tebɣu tili la religion. Meɛna ur ilaq ara ad k-teṭṭef, ad k-teṭṭef la religion, ad k-tesselḥuy nettat. Ad k-tesselḥuy nettat akken tebɣa. Ala. Xaṭer, lukan ad txeẓreḍ akk ayen i ɣ-d-tewwi i nekkni s Leqbayel, d anda, d leḥwayeǧ, neɣ ayen i ɣ-tesseḥfeḍ, d leḥwayeǧ ara ɣ-yerẓen, leḥwayeǧ ara ɣ-yessekkawen ifadden, leḥwayeǧ ur nezmir ara ad navansi. Ayɣer ur nezmir ara ad navansi? Xaṭer tura, ma yeɣli ṭṭlam fell-aneɣ, akka i yebɣa Rebbi. Mi wi t-ilan wawal-agi? La religion. Tineslemt. Ma nehlek, akka i yebɣa Rebbi. Ma ur nruysi ara di lḥaǧa, akka i yebɣa Rebbi. Ma ur d-tris ara lehna deg uxxam, i twacult, akka i yebɣa Rebbi. Ma ur tezwiǧeḍ ara, akka i yebɣa Rebbi. Ma tebriḍ, akka i yebɣa Rebbi. Ma teɣliḍ di deuxième étage, akka i yebɣa Rebbi. Ma, c'est-à-dire, c'est comme si ma ur terbiḥeḍ ara, akka i yebɣa Rebbi. Ma ur treyusiḍ ara akka dans un projet umi tettmeyyizeḍ akka, tesseḥsabeḍ-as, ma ur teḥsibeḍ ara akken ilaq, neɣ ma ur tewwiḍeḍ ara lebɣi-k, akka i yebɣa Rebbi. Donc, lehdur-agi akk, c'est des termes, tura ma tessexdameḍ-ten pour une assurance. Neɣ, c'est pour se rassurer. C'est-à-dire, ccɣel ad tuqmeḍ, amek ara d-iniɣ akkenni, ad txedmeḍ un appui i tiyita-nni teččiḍ. Ad s-iniɣ ahat, ahat c'est possible, maɛlic, meɛna, ay atmaten, mačči akkenni. Ala, ayɣer? Teẓriḍ anwa i d Ṛebbi-inek? Ad k-d-iniɣ anwa i d Ṛebbi-inek. Mačči d wagi i k-d-tewwi tneslemt i d Ṛebbi-inek. Ṛebbi-inek d lmux-ik, d aqerruy-ik. D win i d Ṛebbi-inek, d ul-ik. D win i d Ṛebbi-inek, d ifassen-ik, d iqejjiren-ik, d allen-ik, d imeẓẓuɣen-ik, d iles-ik. D wagi i d Ṛebbi-inek. Wagi d Ṛebbi-inek n ṣṣeḥ. D Ṛebbi-inek n ṣṣeḥ wagi. Xaṭer ma yella ad teblukiḍ lmux-ik, ad teblukiḍ ifassen-ik, allen-ik, imeẓẓuɣen-ik, s Ṛebbi-agi win akka nutni, ur tezmireḍ ara ad tavansiḍ. Ur zmireḍ ara ad tavansiḍ, ur zmireḍ ara même pas ad tkurijiḍ iman-ik, axaṭer akka i yebɣa Rebbi. Par exemple, leḥḥuɣ deg ubrid, yella umruǧ, ɣliɣ ɣer daxel. Azekka-wen uɣaleɣ-d. Ad s-iniɣ akka i yebɣa Rebbi. Azekka-wen uɣaleɣ-d. Ma yella akka i yebɣa Rebbi, ad d-uɣaleɣ, ilaq ad ɣliɣ diɣen. Akka i yebɣa Rebbi. Mi ma yella sexdameɣ lmux-iw, ad d-ɛeddiɣ syin, yernu ur ɣelliɣ ara. Akkagi, c'est-à-dire ilaq lɛebd ad yessexdem lmux-is. Ay atmaten, ka wen-d-iniɣ la vérité, deg wasmi i ṭṭaxreɣ akk i wayen i d-ǧǧan iɛerbuben, aql-i di tafat, aql-i di lehna. Ama ar leḥbab-iw, ama ar medden arkelli, ama ar wid i yi-ssnen, ama ar warraw-iw, ama ar tmeṭṭut-iw, ama ar iḍulan, ama aql-i thennaɣ yiwet lehna. Pourquoi? Mačči d Rebbi i yebɣan akka, non, d lmux-iw. D lmux-iw i yebɣan akka. Leḥḥuɣ ar zdat. Bon, c'est normal, ttmagareɣ-d des hauts et des bas, c'est normal. Mi ssawḍeɣ lebɣi-w, en 10 ans, même pas. Alors, 2014, 2015, 16, 17, bniɣ di tmurt. Mazal ur kfiɣ ara, mais quand même, bniɣ ḥaǧa lɛali, ḥaǧa ara idumen. S igarajen, s premier étage-nni, asmi yekfu, ɣur-k ayen ara twalim. Yerna mačči nekk. C'est pour convaincre lmux-iw belli Rebbi-agi d lekdeb. D lmux-iw i d Rebbi. Uɣaleɣ-d 2017, kmaṣiɣ. Axdem, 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 seḥsabeɣ. Bon, yella wanda, c'est normal, yella wanda akka, yella wanda akka. Ur qqareɣ ara d Rebbi i yebɣan akka, la. D lmux-iw i yebɣan akka, ttkurijiɣ lmux-nni-inu, ttkurijiɣ-t. Non, 2025, alors 2017 armi 2025, ça fait acḥal akken i tura, aqerruy-iw ata yefcel. Sɛiɣ lmux-agi-inu, justement, lukan s Rebbi tili ata yefka-yi-d. Sina kan i Rebbi acḥal, netta d netta i d-inin direct. Alors, 2017, ça fait acḥal? 7 snin. 7 snin neɣ 8 snin. Alma 2025. Ass-nni 7 snin. 7 snin, sxedmeɣ lmux-iw bac regliɣ iman-iw, bac ad xedmeɣ un patrimoine. Un patrimoine, c'est-à-dire ǧǧiɣ lḥaǧa, ama d ajardin, ama d, ttxemmimeɣ-as. En même temps, rriɣ deg uqerruy-iw. Ayen meḥsub, l'essentiel, un patrimoine ad yeqqim i warraw-iw ass azekka, puisque la vie, elle change de plus en plus, tettbeddil teswiɛt. Pourquoi ne pas en profiter? Puisque sɛiɣ la volonté, rniɣ lmux-nni, yebɣa Rebbi neɣ ur yebɣa ara. Rniɣ lmux-nni, win akkenni yeqqaren, aha kan ad d-ifk Rebbi. Ncallah, lḥemdullah, win rniɣ-t, kkseɣ-t akk. Nniɣ-as, je vais attaquer. Ssawḍeɣ lebɣi-w en 7 ans. Ad d-iniɣ i lmux-agi-inu, ɛṭik ṣṣaḥa. Ad k-iniɣ vraiment chapeau. A lmux-iw yessawḍen, uɣeɣ axxam i warraw-iw. Anda? Di Fransa, mačči di tmurt-iw. Donc, ay atmaten, tixxert i tagi, ma yebɣa Rebbi. Bon, a sidi, atan tettẓallaḍ, tuqameḍ. Tixxer i tinna, ad terfeḍ ifassen-ik, efk-iyi-d, efk-iyi-d, ur d-yettak ara. Xinni-awen-t-id déjà, ur d-yettak ara, rien du tout. Dayen, yefka-k-id lqaɛa ɣef yiman-ik. Tura ma telliḍ handicapé, telliḍ winat, ad tessarameḍ akken qqaren. Ad s-nini, même akken ur k-d-yettak ara, xas handicapé, ucuc ad k-d-yefk. Akken handicapé, lukan mačči d ddewla, ulac acu ara txedmeḍ, lukan mačči d lɣaci ad k-iɛawnen, ad k-d-fken akk sya u sya, mačči d Rebbi i yebɣan ad k-ɛawnen lɣaci di xaṭi. Xaṭi, lɛibad-nni yesɛan lmux am nekkini, ara d-ikkren ad k-ɛawnen. Mačči d wid akkenni, ay yebɣa Rebbi, iceyyeɛ-iten-id Rebbi, ur d-iceggeɛ ara Rebbi. Lislam-agi, teẓriḍ, il a détruit la Kabylie s wannect-agi. Il a détruit. Idétruit-aɣ tamurt taqbaylit, wamma zik-nni, nekkini cfiɣ-d akk, xas meẓẓiyit, raḥ meẓẓiyeɣ, nekkini asmi qqareɣ di lprimaire, nkess, meqqar nesɛa un rendement. Nzeddem-d, nettawi-d isɣaren. Lkulaj nettruḥu nettsifar ṛṛmel, nettḥellic ṭuḥ uṣurdi. Nxeddem tibḥirin. Ur ẓriɣ ara nekkini nettagem-d. C'est-à-dire, ur neqqar ara ad d-ifk Rebbi, aha kan ulac aman ad d-ifk Rebbi. Ala, ur d-ittak ara Rebbi, am tura ur tesɛim ara aman, ur d-ittak ara Rebbi. Xemmel iɣallen-ik, ruḥ ad teɣzeḍ lbir. Dɣa tesɛiḍ aman. Tesɛiḍ aman, ruḥ ad teɣzeḍ lbir. Tesɛiḍ aman. Awet iɣallen-ik, a winna, tawet aqabac. Tura atan cṭaḥ les moyens. Xmis jmeɛ cṭuḥ uṣurdi ad d-tawiḍ, ur tettruḍ ara akk ɣef waman akk. Ur tettuɣaleḍ ara akk ad s-tiniḍ akka i yebɣa Rebbi. Ncallah ad d-uɣalen, ncallah ad d-uɣalen waman bac ad tessirdeḍ. D lɛib, lɛar d lɛib. Ncallah ad d-tuɣal trisiti. Tura atan les moyens, trisiti. Aql-i ur sexdameɣ ara akk trisiti. Ad d-taɣeḍ une petite centrale, ad tebrunciḍ yes. Teḥwaǧeḍ akk trisiti. Tura, actuellement, le monde avance. Ttṛaǧuɣ ara Rebbi ad d-icɛel trisiti. Ad sxedmeɣ lmux-nni-inu. Han tura nulfan-d akk les panneaux solaires-nni irkelli, llan un peu partout, même di tmurt ad tafeḍ, ils sont quand même, tu peux les approcher, tzemreḍ ad d-taɣeḍ, ad t-id-taɣeḍ. Zik-nni, cfiɣ nekkini, llan les générateurs-nni, amek i sen-qqaren nekkini, widak n trisiti, aṭas i ten-yesɛan deg yexxamen. Bon, les bourgeois, ɛla kulli ḥal, mais quand même, c'est des grands bourgeois, neɣ yesɛa taḥanut, neɣ yesɛa ayen, yesɛa, ttaɣen-ten-id les groupes électrogènes, voilà. Eh ben, nekkini i tmurt uɣeɣ-t-id. Ssawḍeɣ uɣeɣ-d yiwen d'occasion. Mi tekkes trisiti, tecɛel, tecɛel. Bah, c'est comme ça. Ur s-qqareɣ ara ad rǧuɣ, ad Rebbi, lǧameɛ n Waɛraben, ad s-iniɣ aɣ-iyi-d générateur, neɣ ur ẓriɣ nekkini. Allez, allez, allez-y, hein. Ulac timellalin, a winna truḥ ad d-tawiḍ tiyuzaḍ. Aql-i jamais xuṣṣent-iyi tmellalin, aql-i di Fransa, sɛiɣ tiyuzaḍ, sɛiɣ 10 tiyuzaḍ. Uɣeɣ-tent-id, atan sɛuɣ timellalin chaque jour, la sserviɣ i lǧiran. Sserviɣ i les collègues de travail. Gratuit, wellah gratuit. Hey, ma yettraḥ tiyuzaḍ, après. Après, d acu yellan? Ulac. Nekk ufiɣ-d a xuya, i taddart nufa-d tisita, igenduzen, iqelwuca, tiɣeṭṭen, ulac win ur nesɛi ara tixsi, ulac win ur nesɛi ara taɣaṭ. Nerwa ayefki, jamais nettruḥ ad nesqizzib Muḥend Waɛli, neɣ ẓriɣ nekkini Meẓyan n At Belqasem, bac a ɣ-yerr tacekkart uyefki rrif. Non, ça te coûte rien. D acu d taɣaṭ akka ma tesɛiḍ seg uxxam-ik, d acu? Awet-as-d a sidi, sya ar da, ssufeɣ-as-id ar lfusi. Ssufeɣ-as xas ar lqahwa, ad telḥum akkagi ciṭuḥ, ad tekkes lxiq, ad teẓẓgeḍ ayefki ɣef yiman-ik, ad tettixreḍ akk ayen. Taxxamt tamecṭiṭuḥt akkagi ad tesɛuḍ tiyuzaḍ, ciṭuḥ n wemkan akkagi ad tesɛuḍ. Aw, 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 comment? Amek akka tura? Lmux-ik. I d Ṛebbi-inek. D imeẓẓuɣen-ik i d Ṛebbi-inek. D allen-ik i d Ṛebbi-inek. D ifassen-ik i d Ṛebbi-inek. Donc, ay atmaten, donc, ay atmaten, akka i wen-d-nniɣ, akka d-nehḍer akka ciṭuḥ ɣef annect-agi. A xuya, xas tettamneḍ akkagi s Ṛebbi-agi, il existe, meɛna ur t-id-ttarra ara d netta i d ssebba-k. Ma teɣliḍ, netta i d ssebba, ma trebḥeḍ, netta i d ssebba, ma txuṣṣeḍ, ma teqqimeḍ ɛeryan, netta i d ssebba, ma telsiḍ, netta i d ssebba, ma treggmeḍ abɛaḍ, netta i d ssebba, ma tenɣiḍ abɛaḍ, netta i d ssebba. Ala, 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 ala. Non, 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 c'est pas comme ça. Lmux-ik, efk azal i lmux-ik. 99%, xdem lmux-ik, netta i d Ṛebbi. 90, eǧǧ 1%-agi, winat-agi, religion-tagi. Kunwi, c'est le contraire i txedmem. 99% tettamnem s tneslemt, teǧǧam iman-nwen. Tettamnem s wayen akk i wen-d-qqaren, teǧǧam akk iman-nwen. Am akken vous n'existez plus. C'est comme si tu n'as rien à voir, ifassen-agi-inek, am akken, c'est des membres inférieurs, des membres supérieurs, c'est tout. C'est tout. Ayen kan akka, ttɛelliqen pour rien. Non, sɛan akk l'utilité, d nutni ara k-iḥudden, d nutni mačči d Ṛebbi. Ma s-teqqareḍ, "A Ṛebbi ḥudd-iyi, a Ṛebbi zewǧ-iyi." Iwacu akk, iwacu akk lǧetta-agi, 100 kilu n weksum-agi i k-d-ifka Ṛebbi ar lqaɛa? Ah, twezneḍ 100 kilu, ad tettxemmimeḍ à l'envers. Twezneḍ 80 kilos, 1 mètre 80, ad tettxemmimeḍ, c'est comme si tu n'as jamais existé. Non, tu existes sur terre. Tu as ta place. A sidi, zemreɣ ad amneɣ belli s Ṛebbi i existiɣ. Ad amneɣ. Mais puisque j'existe, s Ṛebbi, c'est bon. C'est bon. Aql-i umneɣ 1%, 99% nniḍen, ad amneɣ s yessi nekkini. Ad amneɣ s yessi. Tura taqbaylit-agi, ɣef ayen nettnaɣ, ad nettraǧu tineslemt ad ɣ-tt-id-tefk. Ad nettraǧu lǧameɛ ad ɣ-tt-id-yefk. Wagi ad tettwalim, d ad d-iterwi, ad s-d-iterwi. Ad nettraǧu Tebboune ad ɣ-d-yefk. Ad tettwalim. Ad nettraǧu Ṛebbi ad ɣ-d-yefk. Non. D nekkni kan. S lmux-nneɣ kan. Akka ttxemmimen akk ugad iqeddcen vraiment ɣef teqbaylit. S lmux-nsen i tt-ssawḍen, mačči s Ṛebbi. Mačči s Ṛebbi tewweḍ akk ar Marikan, i tewweḍ un peu partout. Non, c'est d lekdeb akk. S lemxax, d lemxax-nni i nesɛa akkenni, i ɣ-issawḍen akk ar wannect-agi. Lemxax-nni i nesɛa i ɣ-issawḍen ass-agi, on peut respirer quand même. Je suis pas algérien. I icemmten la Kabylie, i icemmten l'Afrique du Nord. On n'est pas des Algériens, on n'est pas des Algériens. On n'est pas des Arabes, on n'est pas des Arabes, c'est tout. Nekkni d Leqbayel. Nekkni avant, on est des Africains, nekkni d Imaziɣen. C'est tout. On n'est pas des, mačči d Aɛraben nekkini. Aya, s ddreɛ-nneɣ. Tura, ussan-agi atan yennulfa-d l'ADN nniḍen. Bac ad tuɣaleḍ d Algérien, truḥ ad testenyiḍ di l'ambassade i Kanada neɣ di Fransa, ad testenyiḍ ad tuɣaleḍ kabyle algérien. L'ADN tajdiṭ i d-yennulfan, a gma, ad isahel Ṛebbi fell-ak. Mais nekkini xaṭi. Nekkini xaṭi, l'ADN ma tt-id-xedmeɣ, ad ruḥeɣ les grands labos-nni n Pasteur neɣ, ur ẓriɣ ara nekkini, ad xedmeɣ l'ADN-inu. Ur ttruḥuɣ ara ar lconsulat bac ad xedmeɣ l'ADN-inu. Ad ruḥeɣ ar lconsulat bac ad xedmeɣ l'ADN-inu belli je suis un kabyle algérien. Yerna ad stenyiɣ belli d ṣṣeḥ, je suis kabyle algérien. C'est-à-dire, laboratoire-agi i d-yennulfan akka tura, vraiment, ay ckit. Yesnulfuy-d les Kabyles algériens. C'est un laboratoire, tkecmeḍ ɣer daxel, ad xedmen la torture-nni morale, ad testenyiḍ, ad d-tuɣaleḍ d kabyle algérien, ad truḥeḍ ɣer tmurt ɣef yiman-ik, ad d-tregmeḍ Leqbayel, ad theddreḍ s taɛrabt, win akken i k-irekḍen, i k-isserɣen, ad s-teqqareḍ vive keččini, win i k-ikksen ɛeryan i yemma-k, i kečč akked yemma-k d baba-k, ad s-teqqareḍ vive keččini, win akken i k-yerran à genoux, i k-yerran tekniḍ am uṣunsis, Ad s-teqqar ṭṭbib keččini. C'est incroyable. C'est incroyable. Nulfa-d l'ADN kabyle, algérien. Nulfa-d. Tissegnit, tkecmeḍ, ad k-d-wten tissegnit-nni ɣer daxel n lmux-ik s lehdur, ad testenyiḍ, c'est bon. Ikfa ssuq, tekfa rreḥba. Aha, ass-agi testenyiḍ tu es kabyle algérien, azekka ad testenyiḍ lḥaǧa nniḍen tameqqraḥant. Ad n-ikcem uǧadarmi ar wexxam-ik, ar tmeṭṭut-ik. Tu es kabyle algérien, tu as signé. Nutni akka i xeddmen. Ulac nnif, ulac lḥerma. Keččini, tu as signé pour ça. Ad n-ikcem ad iṭṭes yid-s, ad tɛasseḍ, ad teṭṭfeḍ tamekḥelt, ad tɛasseḍ akken xeddmen kra n yimjuhad zik-nni. Akka i xeddmen kra n yimjuhad kabyle algérien-agi ikufḥen ɣef Lezzayer. Akka i xeddmen. Mi walan une belle femme daxel taddart, ad ruḥen ad tt-ssufɣen argaz-is, heggi-aɣ-d lmakla, ad sen-d-iheggi lmakla, ad s-fken tamekḥelt, ad as-qqim ɣef tewwurt ad tɛasseḍ. Nutni ad ɣlin ɣef tmeṭṭut-is akked yelli-s, ma yesɛa-tt. Ha-ten-a d imjuhad kabyle algérien, wigi xedmen-tt. Mi d-tkecmeḍ s axxam, ad d-tafeḍ tameṭṭut-ik tettru, yelli-k tettru, acu akka yeḍran? Amek, d aḥerki nekkini? Ma ffɣeɣ ar Iṛumyen, mačči d aḥerki. D nutni i k-issufɣen. Wigi tura, Lezzayer-agi, d nutni i yugin taqbaylit, nutni i yugin la Kabylie, mačči d nekkni i ten-yugin. Nekkni si zik neqqar taɛrabt, jamais nenna-d aḥ. D nutni i ɣ-yugin. Pourtant, d ayla-nneɣ, tamaziɣt-nneɣ, si l'Afrique-nneɣ, mačči nsen. Ad sxedmen lmux-ik. Ṛebbi-agi tettabaɛeḍ ur k-d-ittawi rien du tout. Ṛebbi-agi ad k-ittḥasab. Ṛebbi-agi ad k-immarki akk. Ulac win ara ikecmen ǧahennama am win itebɛen tineslemt. Parce que ur tessefraḥ ara ddunit. Tineslemt contre ajeǧǧig, contre la nature, contre tezdeg, contre l'évolution. Tineslemt ar deffir i tettxemmim. Lɛehd, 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 lɛehd. Nekkni ulac lɛehd. Lɛehd n tura, n uzekka ara ɛiceɣ nekkini. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, ar tufat.